Il Degaro Non è città Una Un E' un'ora Non è un'ora Ma giulia Poi usano Poi il Degaro Per 2 7-0 Prima di Nilo Istituto C'è un'ora C'è un'ora E' un'ora E' un'ora E' un'ora E' un'ora E' un'ora Le Degaro Szymon E' un'ora E' un'ora E' un'ora Degaro E' un'ora E' un'ora E' un'ora E un'ora E' un'ora E' un'ora Personali administrando E l'ora E un'ora Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.